Kalau seseorang sudah merasakan nyaman dengan maksiat, geutanyoe ka mangat teungku ngon buet desya. Adak desya teutap tapeubuet, ka mangat meunan. Dan sangat terbebani untuk berbuat ibadat, baik secara nyata ataupun taingat. Bék ilée tapeubuet ibadat biet-biet, taingat pih ka beu-o teuh. Na ureuëng peugah-peugah ibadat ka tapeukabée. Alah, mubuet that. Ka meunan bahasa. Itu bertanda alamat hatimu telah buta, hatimu telah mati, dia sudah tidak ingat lagi dengan janji yang telah diberikan oleh Allah. Iji tanda até nyang mantong udeb, watée tapeubuet salah susah. Nyan até tanyoe berarti mantong na pat peuubat. Watée lheueh tapeubuet salah susah, han teungeut, beuban geutanyoe. Terbawa dengan susah, terbawa dengan penyesalan. Kenapa saya berbuat demikian? Kan ka desya lôn. Walaupun hana tapeugah bak gob, tapi lam até tanyoe terasa yang bahwa kita sangat bersalah. Sôk mok teuh, sapat hana aman tadu. Itu bertanda hatimu masih hidup. Allah Ta'ala mantong geupeuduek gaséh sayang, mantong geubri gaséh sayang dalam até tanyoe, mantong geubri gaséh sayang kepada geutanyoe, sehingga geutanyoe mengakui yang bahwa itu salah. Yang cukup berbahaya, meunyoe andai kata geutanyoe han tatem akui lé salah, bahkan ka mangat dengan ata yang salah. Nah, teungoh beuet. Jeuet, jeuet. Nah, jadi, meunyoe geutanyoe hana lé merasa bersalah di saat tapeubuet salah, nyan bertanda até tanyoe nyan hana udeb lé. Artinya cahaya iman ka pudar. Makin gadôh cahaya iman, makin aman geutanyoe bak tapeubuet salah. Watée seumayang ijak aju hana usah teuh. Ka lewat watée seumayang dan bahkan ka abéh, ka diazan laén di saboh treuk. Luho gohlom tapeubuet ka itamong asa, ka trok poh 5 asa gohlom, luho gohlom, mantong aman bak taduek. Nyan hana peue taharab teungku watée maté geutanyoe singoh jak kheun lé ureuëng la ilaha illallah deuh tadeungoe klo teuh. Ijih barô trang punyueng, punyueng nyoe deuh ideungoe watée ureuëng kheun singoh geupeugah, "La ilaha illallah." Watée nafah tanyoe ka sigoe-goe treuk, aneuk mata ka teugleuem. Nafah ka keuneuk abéh. Na waréh tilingka nyang ijak bak sakét maté geutanyoe, ijak kheun bak punyueng geutanyoe, "La ilaha illallah." Deuh tadeungoe peue han, nyan nyang deuh teungku, kon masalah klo hana klo teungoh udeb. Meunyoe geutanyoe tapeubatat-batat droe, tapeutulo droe, tapeutulo rueng teuh meunyoe kheun ureuëng tuha, tapeuklo-klo droe deungon peurintah agama, nyan adak bak mi ikheun la ilaha illallah hana tadeungoe lé. Bukti jih, ureuëng geukheun bak ureuëng nyan, bak ureuëng nyang keuneuk meuninggai, "La ilaha illallah." Kon la ilaha illallah geuseuôt lé ureuëng keuneuk meuninggai. Tuco lôn kayôh. Nyan kan su tuco nyang deuh geudeungoe. Nyang geupeugah meuikat lahé keulayi ata nyang ka lheueh tapeubuet lé geutanyoe watée masa udeb teuh peue nyang biasa tapeubuet. Nyan keuh nyan nyang deuh nyang kubé buet até keuneuk meuninggai. Nyan mandum keukuatan baten, keukuatan até. Meunyoe tanyoe hana zuhud, keuneuk meuninggai, na meudeh bék lé tajak ingat keu hareuta nyan. Siat treuk sikat tapeulikot donya, peue nyang na bak geutanyoe akan beupindah milék. Tapi na ureuëng teungku han geuteurimong. Peue han geuteurimong keujadian nyang ka takalon-kalon lé geutanyoe, nauzubillah min zalik, banyak orang tak menerima keputusan yang telah ada. Padahai nyang bri sidroe watée sibacut treuk. Nyan karena didikan até baroe jih hana beutôi. Pakon hana beutôi? Karena makanan nyang tapajoh salah. Hana jaminan. Meunyoe teukeudi jaminan haleue, silakan. Tapi han geubi pajoh le-le that cit. Meunyoe ata hareuem meucukéh bék. Meu ata haleue tapajoh leubeh, hana galak geuh dalam agama. Tanyoe geuanjurkan, geuarahkan tanyoe dalam agama tanyoe, dalam agama Islam, adak teukeudi nyang ipeugah pola hidup sehat. Nyang tajak bak awak dokto ipeugah bék le that pajoh makanan, salah darah, neutri, kolesterol. Lam agama meunan geupeugah. Allah Taala cukup beungéh keu ureuëng le eumpeuen. Nyan tanyoe meunyoe pajoh bu hana tamah, hana sie. Beungoh tamah, pulang jauh. Nah, hampah tanyoe meunyoe hana bu meudua boh jak. Han timang, meunyoe pajoh beulukat, dua boh tiga pajoh. Ka masalah mangat bak abah, tika meunan makanan di tanyoe. Pokok jih tanyoe, meunyoe teukeudi gohlom geureuôb nyan hana phi. Peue keu beungoh ataupun beurangkajat. Nyan meunyoe ureuëng seuring that droe, nyan lagée meuruwa ulu teupakat seumayang. Siat treuk, meukiih-kiih, meukiih-kiih. Ha, até asaleuh assalamualaikum, gohlom astagfirullah, meulhèe geuh trok ka teumeungeub, asai ka pakat ibadat tika teungeut. Dan kana bahasa ureuëng tuha, bèk ka pajoh eumpeuen le-le that. Nyan na pajoh bu sikai, ié sikai. Meunyoe lewat droe, ié asap ék u kudok, nyan beurangkapat pat nyang duek teungeut. Saban tanyoe teuka peunoh pruet hana lé udara, nyan teumeungeub nyoe. Bertentangan iji ibadat dengan terlalu banyak makan. Kan han cocok itu. Hai teurimong lé badan, ibadat nyan bertentangan dengan troe-troe that. Ureuëng nyang ék ibadat, ureuëng nyang sering hana troe. Sabab meunyoe ureuëng troe, hai buet ka troe. Kan bantai peureulèe. Bukti jih, meugreb lam buleuen Ramadhan na ureuëng nyang teungeut ateueh meja. Nyan lheueh buka puasa inan meugom lam beulangong ganji. Nyan ateueh ceuregét puna ni, ateueh ciriek ganji inan ju sadeue siat. Nyan karena lewat droe. Meunyoe ka droe tanyoe, ya ilakèe siteungeut. Sangat bertentangan, karena ureuëng kheun, jalan baju bu hana, ubé glah ibadat. Ha? Makna ubé glah ibadat, lhèe geuh tamah. Lhèe geuh tamah ubé paih ibadat. Ha, nyan asai pajoh bu, gaya empat nyang pajoh bu, tamah. Hana ti entrek memang ureuëng dum nan porsi makan. Meunyoe kon lam ayan hana phi. Na, ti nyang muda nyan kan, beulang ayan ni kan. Le ju geuboh. Dan teuka pajoh pih hana meukarai geuh. Biasa, na sahabat meudua lhèe dalam. Ha, sabab kan droe, kan sidroe geupajoh na ngon-ngon. Ha, di tanyoe le that pajoh gob pane na awak nyoe gohlom thép. Nyan tho awak nyoe hana le tho tanyoe. Ha, nyan keuh haba peue nyoe peue kon, nyang pokok jih nyan bertentangan. Imam Ghazali neupeugah, "Al-butun kal bustan. Wal aklu wasyurbu kal bidar." Makanan dan minuman yang engkau makan, meunoe, al-butun kal bustan. Perutmu itu bagaikan sepetak tanah. Wal aklu wasyurbu kal bidar. Sedangkan makanan dan minuman yang engkau makan dalam setiap makananmu, itu adalah bagaikan benih yang engkau tanam di atas sepetak tanah itu. Pruet geutanyoe ku lagèe blang. Pruet geutanyoe nyoe meunyoe keu Imam Ghazali lagèe lampôh, lagèe saboh keubon. Putra iteumoh lam keubon nyan, putra bijèh tapula. Meunyoe teukeudi tanaman nyang tapula lé geutanyoe, bijèh nyang tanyoe pula bijèh göt, maka taneuh hana salah hai. Taneuh putra tapula nyan itimoh. Meunyoe taneuh subur, meunyoe taneuh nyan cocok untuk taseumula, peue nyang tapula itimoh. Man hasil daripada puna ni nyang ka timoh, peue göt peue hana göt, nyan tergantung baja ngon ie. Tacok bijèh tanyoe tateumabu. Bijèh padi, tacok bijèh padi, tatabu lam blang, neuduek ka bèrèh, ka lheueh tacacah ka bèrèh. Nyan bak adat bijèh nyan itimoh. Pajan itimoh bijèh, bèk le that ie, meunyoe le that ie kong. Dan bèk le that baja, meunyoe le that baja angoh. Meunan cit lé geutanyoe geupeugah dalam kitab, bèk le that eumpeuen, le that baja, hai taibadat maté até. Tuboh maté hana masalah, nyang bèk maté até. Leubeh göt maté tuboh, leubeh göt lumpuh badan, leubeh göt buta mata, bisu lidah, klo punyueng, nyang peunteng até bèk maté. Laén bah maté keudeh. Seutrok bah seutrok keudeh. Nyang bèk seutrok até teuh. Bèk maté. Geupeugah lé Imam Ghazali, meunyoe le makanan nyan sama lagèe tumbuhan le baja. Meunyoe le that tajieb ie, nyan sama lagèe tanaman meuindrang ngon ie. Lewat ie maté, tapi ie beuna. Man trok keunoe gato dalam Islam. Salah Islam. Hana bèrèh Islam. Trok bak cara pajoh bu geupeurunoe teuh. Trok bak cara tajieb ie geupeurunoe. Dan adna ukuran tapajoh ka lheueh geuatoe dalam Islam. Masihkah engkau mengatakan Islam itu agama yang tak lengkap? Kiban cara tapike lé geutanyoe? Nyang nan Islam, ureuëng nyang geuteurimong Islam deungon seupenuh hati, dia akan dapat hidup hatinya sepanjang masa, sepanjang malam.